Oh, praise God. Naimbag nga oras tayo amin kakabsat king gagayem. Iyag mi maning kada kayo, dagiti mensahe ti biyag, at to iti kabsat king gagayem yo. Pastoran Mrs. Dumales, nga mangkablaw kada kayo nga naimbag nga oras tayo amin. Ket sapay kumata, datayo amin nga naragsak kin nasalunat, sa dinuman tayan tayo ti paset da ito nga lubong. Ket agragsak tayo, agdayaw tayo kini Apo Dios. Madaydayaw ti Apo. Amen. Tatirag o ti Apo, isu ti pigsa tayo. Amen. Praise God. Hallelujah. Tirag o ti Apo, isu pigsa. Tirag o ti Apo, isu pigsa. Tirag o ti Apo, isu pigsa. O tirag o ti Apo, isu pigsa. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. For the joy of the Lord is my strength. Hallelujah. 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 For the joy of the Lord is my strength. He gives me living water and I thirst no more. He gives me living water and I thirst no more. He gives me living water and I thirst no more. For the joy of the Lord is my strength. Tirago ti Apo, isut pigsa. Tirago ti Apo, isut pigsa. Tirago ti Apo, isut pigsa. O tirago ti Apo, isut pigsa. When kakabsat king kagayam, tirago tayo nga agserbe ti Apo. Timarik na tayo nga ragsak nga nailangitan. Iso nga ited ti Apo kada tayo, isot mangidron kada tayo, nga agragsak, nga agserbe, ang makipagna kini Apo Dios. Isot gapuna nga, hintunumay kada tayo, dagitirik na nga datay ngay mangupay kada tayo, ngem gaputa dati Apo, amang papigsa kada tayo, isot gapuna mabalintay lata, timagna si raragsak, agkanta si raragsak, madaydayaw ni Apo Dios. Hallelujah. Praise God. Babaw ka, O Diyos, kastin ka. Agro babaw, hariti kapya, daitata, rigagay ko, dayawin ka, sikat kinanalintig ko. Agro babakin ka, O Diyos, awan kaskin ka. Awan kaskin ka. Yes, Lord, hallelujah. Awan kaskin ka. Awan kaskin ka. Awan kaskin ka. Agrupabakin ka, O Diyos, awan kaskin ka. Agrupabak, ariti kapya, daydaya, rigagay ko, dayawin ka, sikati nalintig ko. Agrupabakin ka, O Diyos, awan kaskin ka. Daydayawin
Ited mi apo ken ka ti panagdayaw ken panagyaman apo. Yaman kami manayen ti gundaway ti panagministro kadagiti saom ken kadagiti kankanta. Dawatin mi apo Dios sa bendisyonam da ito nga ministry apo nga dumanon kadagiti amin nga kakabsat. Iso apo iti kararag mi apo dawatin mi ken ka nga ti panagkakadwami ti tangatang. Bendisyonam dagiti nga viewers, Lord, sa dinuman ti ayanda apo. Dagiti kakabsat mi nga daydi Amerika, iti Hawaii, Lord. Bless them, O God. Dagiti daydi Macau, apo. Dagiti daydi Hong Kong, O God. Dagiti daydi Singapore, Taiwan, O Lord. Dawatin mi nga bendisyonam ida mami nga nasantuan. Dagiti kakabsat mi apo nga daydi England, Lord. Bless them, O God. Bendisyonam dagiti adda apo iti Israel apo, iti Spain, iti Italy, amami nga nasantuan, O God. Sa ninduman nga paset apo ti ayanda ditoy lubong amami nga nasantuan dawatin mi nga bendisyonam. Agyaman kami ket apo pulutam apo ti adipon mo. Pulutam dagiti saom ket bendisyonam dagiti amin nga viewers mi apo. Ditoy Pilipinas apo Dios ikararag mi apo ida. Dagiti nga senior citizen apo isuda nga makiad adda kada kami nga marikriknada ti ragsak apo ti panagserbe nga daytoy apo nga ministry amami nga nasantuan mangted kadakwada apo ti liwliwa mang papigsa kadakwada mang encourage kadakwada apo ket agyaman kami apo babaen kadakwada apo ti panaka-inspirar da apo Dios nga makiadadda kada kami nga agserbe. Agyaman kami ket tuloy mabendisyonan daytoy nga ministry apo kapoy tinagan ni Apo Isos. Amen. Praise God. Praise Hallelujah. God. Hallelujah. Ituloy tayo nga dayawan ti Diyos. Kantaan tayo. Kanta ko na ti pukaw ti rabii. Praise God. Praise the name of the Lord. Ti tiyempo Kasla barkilya ti agabal, ket ti aldaw lumabas mabii. No ita arabi itinobyo may kabsat ko nakasaga nakano umay o ato itinobyo may tarabi ag pukaw santem nga taanap no tirag ko nakasaga nakangkab sat ko no umay salukag kay ngarot iti inaw daw taas sidegantia ay na no ti oras di kay papapan umay kamsat ko nakasaga nakanumay o ato'y tinobyo may itarabi ag pukaw santem nga taanap no tirag o nakasaga nakangkang sat kuno umay na isa na mong kapsat ipagsilawan kastamit day tapagan anay nalabit tinobyo asideg jaywangan kapsat ko nakasaga nakano umay o ato itinobyo may o itarabi ag pukaw sabtem nga taanap no tirag o nakasaga nakangkab sat kuno may nganin mang pukaw ato'y may kalpasan ti kanito umay. Yes Lord, dagitila nasa lupag ti makapan kabsat ko nakasaga nakanumay ato'y tinobyo may o itarabi at pukaw sabtem nga taanap no tirag o nakasaga nakangkab sat kunumay o ato'y tinobyo may. Hallelujah. Itarabi ag pukaw sabtem nga taanap no tirag o nakasaga nakangkab sat kunumay.
madaydayaw tinapateg anagan iti Apo. Dumting to tial daw nga dapukaw kakabsat. Nga dayta nga pukaw iso tinubyo umay. Ket tikanta ko na nakasagana kakadin kabsat ko. Isot gapuna kakabsat ti gayam ti daytoy agundaway. Da kayo adumdumngeg kakabsat. Iso akan kanayon nga masapul nga isagana tayo ti biyag tayo kini Apo Dios. Tapno ti kasta iti tiyempo nga santay ipagpagarop nga umay ti Apo. Ket alaen na tayo. Tibiyag tayo kakabsat nakasagana tayo akan kanayon. Madaydayaw tinapateg nga nagan ni Apo Dios. Dito'y libro ti Lucas, Kapitulo 12. Iragik kakabsat, ijay verse 13. Lucas chapter 12, verse 13, up to verse 20. Then one from the crowd said to him, Teacher, tell my brother to divide the inheritance with me. But he said to him, Man, who made me a judge or an arbitrator over you? And he said to them, Take heed and beware of covetousness, for one's life does not consist in the abundance of the things he possesses. Then he spoke a parable to them, saying, The ground of a certain rich man yielded plentifully. And he thought within himself, saying, What shall I do, since I have no room to store my crops? So he said, I will do this. I will fall down my barns and build greater, and there I will store all my crops and my goods. And I will say to my soul, Soul, you have many goods laid up for many years. Take your ease, eat, drink, and be merry. But God said to him, You fool, this night your soul will be required of you. Then whose will those things be which you have provided? So is he who lays up treasure for himself and is not rich toward God. Kakabsat kin gayem. Dito'y libro ti Lucas, at datalo a parable about the word rich man. E di Lucas chapter 16 verse 19 up to 31 no anak agkamali. Istorya may papan ni Lazaro ti baknang ken ni Lazaro. Okay. And ijay chapter 18 verse 18 masarakan tayo jay makunkuna nga the rich young ruler. Kaya't yung nga sa wine, daytoy nga ijay Kapitulo 16, agbiag di makunkuna ijay nga rich man, ket di jay nga aglaplapusanan ko na. Dito'y kakabsat, inistorya ni Apo Isus may papanti makunkuna nga, the parable of the rich fool. Dayjay nabaknang nga nakunang. Ket kunkunak, apay nga maawagan daytoy nga nabaknang. Isu nga, adu dagiti nakitkita tayo literal. Ababaknang nga tattao. Dito'y laang Biblia tinakasarakak, jak amu ka na kayo. Timakon ko nga baknang, amaawagan tinakunan. Nga muray pa inukasta kakabsat, daytoy nga nabaknang. Idi nga ni Apo Isus mangas kasaba, at dati may nga tao. Ijay kongregasyon, uno di crowd, nga nagdawat kini Apo Isus,
may papan di makun ko na nga panakabingay, ti makun ko na nga tawid da. Kit ko na ni Apo Isos siya sinuak, kumanga na ikabil, nga mangukom, kinmang bingay kadagiti siya ni kwayo. Kunana. Sana imbaga ni Apo Isos, kunana tao, siya sino ti mangted kanyak, ti panangukom kinmang bingay kadagiti siya ni kwayo. Ngem panunutom da ito, kunana, nga ti panagagom, kunana, kay panagagom wano panang gunod, iti biyag, ti makunkuna nga kinaado, kinalabon, dagiti material nga banbanag. Ket saan nga iso dayta ti makunkuna akay papanan ti pudno nga biyag. Sanay ni istorya may papan ti makunkuna nga pangarig daytoy anabaknang. Iso nga daytoy nga nabaknang ijay kuna na nga nagbunga ti ado ti talon na. Ket daytoy nga nabaknang gapu tay madu kuna na rakrakek kuna na. Daytoy nga datay pagyanan na. Dagiti naapit ko sa nikwak na. Iso nga di sao nga I wano I will. Jay verse 17 kin verse 18 namin innam nga daras nga naulit jay kuna na nga I will, I do. Dayjay nga sao. Daytoy kakabsat ang nabaknang idi nga immado ti naapit na, pinunno na, dayay makun ko na nga kamalig na, daytoy nga nabaknang. Ket kinasarita na dayjay kararwana, ket kararwana, jay kararwana ket kuna na adu ti inurnong mo, adu ti naapit mo. Ket mabalin mo nga busbusin daytoy kuna na ti adu ataw tawen. Kuna na. Iso nga kinasarita naman hindi jay bagina kuna na agrelax ka, aginana ka, kung kuna na dyan. Mangan ka, uminom ka. Kit kuna na nga agragsak ka. Kuna na dyan. Ngam kuna ti Diyos, ijay verse 20, imbaga na kin kuna na, nakuneng, kuna na, tinangibagan na ijay, dayjay baknang, nakuneng, kuna na ti Diyos. Itangarabi, kuna na, maalakin ka, ti kararwam, siya sinunto kuna na, ti agtagikwa, kadagiti amin, kuna na, nga inurnong mo. Sana ko na, ijay verse 21, kuna na, ti agornong kadagiti kinabaknang, iti bukod na nga bagi, di ti rabaw ti daga. Ti agornong, ti kinabaknang kuna na, ijay pagarian ni Apo Diyos, wano ijay biyang ni Apo Diyos, saan nga iso ti kay papanan, ti pudno a kinabaknang. Kitaan nyo da ito'y kakabsat. Apay nga ta, ti kinasarita na di kararwana, da ito'y nga tao. Kakabsat, ti kararwa tayo, saan na nga masapol, dagiti material abanbanag, tapno agbyag. Da ito'y bagi tayo, iso ti masapol natin makawusan, masapol natin mataroonan, kadagiti na iimas amakan, di terabaw ti daga, kadagiti prutas kindadno nga pay. Daytoy nga bagi tayo. Ngem di kararwa tayo, saan nanto nga mabalin, nga pagbiyagan, dagiti banbanag ano materialan, di terabaw ti daga. Daytoy nga baknang, ditoy nga parabulo. Jay ko na bangunit to, aramidit to da ito, kastoy to ti aramidit, na jay. Ijay namin innam nga darat si sao nga I will, I do. Niya. Kaya't nga sawan ipakita na, nga ti tao nga agbyag, nabaknang man kinapobre. Niya. Daytoy nga nabaknang awan ka di ti kalintigan nagragsa ka man. Okay. Ngam daytoy kakabsat, nga ramiden ti maysa nga tao. Ipakita na, amasapol nga ibiyang tayo, nga saan laeng nga naka-concentrate tayo, kadagajay, biyag tayo, di tarabaw ti daga. Ngam adda ti rebengen tayo, amay paay kini Apo Diyos. Iso kumati pa nagserbi tayo ken kuana, madaydayaw ti Apo. Isot gapo na nga tinapatag, ijay sangwanan ni Apo Diyos, iso ti pa nagserbi tayo ken kuana.
Kadagiti amin ngal aldaw, ti pitong aldaw, inted niya po Diyos ti innang aldaw tap nagtrabaho tayo. Ngamang ted tayo met nga para kini Apo Diyos. Tatipod no akinabaknang iso ti panang sapol tayo ti pagarian ni Apo Diyos. Sapay kumata da ito'y amin sahay ti biyag. Maited na kumakada tayo. Ti pagpanpanunutan tayo. Nga ti kinapatag kinti kinabaknang di ti rabaw ti daga. Kakabsat. Nga ornungan ti maysa nga tao. Kas iti daytoy amay sa anabaknang nga naawagan tinakunan anabaknang. Ti panagornong kadagiti material abanbanag diti rabaw ti daga. Dagitoy ket bendisyon amabalin tayo nga ramaten nga pagragsak agbiag niya nga naragsak nga mabalin tayo nga agserbe kini Apo Dios ngem nagbiag ti tao lang iti material abanag nga saan na nga ibiyang ni Apo Dios daytoy ti saan a kinabaknang di sangwanan ni Apo Dios. Daytoy ti mensahe ti biag ket ni Apo Dios bendisyonan na tayo amen. Madaydayaw tinapatag anagan iti Apo. Hallelujah. Ikaman tayo karigiti nga nagidyan nga sasaw ti Apo kat kantaan tayo mga kanta ko na asidi gantiya ay na praise God. Praise 18. Kui pagdaan na ti asi degen ay na ti manubot iti paswa ni Jesus Apo ari ti gloria asi degen ti ay na apa nangalati kukwana nalabit bigan grabe iwen no aldaw iya ay ti mangispa lagi ti pagilas nina inda minenagparang matung pala nakaskas daaw tanuin sa una puno matumpang asidegen tiya ay na apa nangalati kukwana nalabit bigan rabi iwen no aldaw tiya ay ti mangispa amin tu dagiti natay at tata tu anasan tuan indam tu amin agungan asuma betya pujay tangatan asidegen tiya ay na apa nangalati kukwana narabit bigan biwen no aldaw tiya ay ti mangispa amin tumet analinte kumuyo danto asumabe ento trompita mange agraman kanta dagiti angeles asidegen tiya ay na apa nangalati kukwana abit bigan rabi iwen no aldaw tiya ay ti mangispa wen kakabsat kin kagayan ti pagilasinan dito'y lobong amo tayo nga bintak manen ti problema
between ti Palestine ken ti Israel. Daytoy kakabsat ket ti timetable tayo ket isu ti maramid nga panang agubat dagiti sabali nga nasyon iti Israel. Ket hantay nga mo ngam daytoy ti maysa pagilasinan panakay patungpal dagiti sao ti Apo. Kan kanayon ko mga nakasagana tayo. Ti daytoy nga biag kakabsat isu ti biag nga datay ngay nangato ti standard ti panagbiag tayo dito rabaw ti daga kadagitoy nga tsimpo. Isut gapuna dagiti tao kadwa na busy nga trabaho. Ngam pampanunutin tayo kakabsat. Ngay ti daytoy nga biag adda ti biag ti balasyo ti daytoy nga biag. That's right. Isut gapuna nga ti pagilasinan tayo daytoy nga lubong. Natungpal ket matungpalain. Masapol nga isagana tayo dagiti biag tayo akan kanayon. Daytoy ti kan kanayon amin sahi. Amang palpalagip kada tayo mang-encourage kada tayo. Tap nagtuloy tayong ag-survey. Dandanin umay ni Apo Isus. Hantay nga mo. Rabi ko na nati kanta. Uno bigat. Masapol nga nakasagana tayo. Agyaman tayo ti kundaway. Iti Apo ti panag-survey. Sapay kumatakan kanayon tayo nga nakasagana. Manaydayaw ti Apo. Praise God. Glory to His name. Mapantayo ti panagkararag. Manangasi kinayat unay nga Dios. Apo may kami kin ka. Kararag mi Apo Dios nga sapay pabilgam patib ka rin na kami. Agasam Apo Dios dagiti amin Apo ngan anayin mi. Umay kada kami kadagiti padpadas ti biag. Umay Apo Dios dagitoy Apo nga padpadas kin didigra Apo nga umay ditirabaw ti daga. Mamami nga nasantuan awan ti sabali akarakilan na kamang mi no saan Apo nga sika. Itaklin mi dagiti biag mi Apo Dios kin kay daton mi ti biag mi kin kaugan. Ket dawaten mi abendesyon am Apo. Tagtultuloy apa nagserbi mi Apo. Agbalin kami ko mga matalag. Agbalin kami ko mga napudno dita sa ngwanam. Agbalin kami ko mamami nga nasantuan Apo. Mati pa nagserbi mi Apo. Isu ti pa nagserbi amami nga nasantuan. Nga ited mi ti amin nga puso mi. Riknami Apo panunot mi pigsami Apo ken ka. Tulungan na kami amang kamakam kadagiti daldalan Apo. Dawaten mi Apo Dios kin ka nga tulungan na kami ang makipagna Apo nga saan kami Apo Dios nga pulos nga maisin. Nga magtakder kami iti pamati mi Apo Dios iti panagserbi mi kin ka. Bendesyonam dagiti aming nga viewers. Dagiti adday ti balasyo ti tao. Dagiti nga trabaho kadagiti Apo balay, Apo dawaten mi nga papigsami da. Dagiti iliw da kadagiti pamilya da Apo Dios o God. Nang nangruna Apo ta nagrigat Apo Dios ti agbiyahe Apo kadagiti na duma-duma nga lugar. Daytoy ti mangipakita Apo Dios isu dagiti aldaw nga mangiladawan nga da kamin kadagiti last of the last days o God. Ket tulungan na kami Apo ken kakan kanayon nga agserbi Apo. Bendesyonam ti panagserbi mi Apo inton bigat. Bendesyonam ket pulotam dagiti papastor Apo ngagministro agtakder ti likudan ti pulpito. Bendesyonam dagiti aming nga members dagiti song leaders o God, dagiti MC Apo. Dawaten mi Apo Dios ti pamulot kin panakabalin. Ti panangagas kin datdatlag Apo ipakuyog mo ti panagserbi mi tinaldaw. I-provide mo dagiti kasapulan mi Apo Dios spiritually o God. Materially Apo, emotionally agyaman kami Apo ken ka. Iten mi ken ka ti gloria dayaw ken panagyaman kapoy tinagan ni Apo Isus. Amen. Praise God. Thank you. God. Hallelujah. See you again next Saturday. Hallelujah. Malaydaya ti Dios. Praise God. Keep on the firing line. Keep on the firing line. The time is getting short. Jesus coming soon. Keep on the firing line. Keep on the firing line. Keep on the firing line. The time is getting short. Jesus coming soon. Keep on the firing line. Makibakal tayo.
tiyempo ababa, ne Jesus umay, makibakal tay, hallelujah, makibakal tay, makibakal tay, tiyempo ababa, ne Jesus umay, makibakal tay. Yes, hallelujah. Keep on. At to'y tikapsat king kayemyo, Pastor and Mrs. Dumalays, nga mangyag kada kayo, tinaimbag ka oras tayo amen. God bless us all. Praise God. Patay tayo, diabo. Hallelujah.